zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau kuv tau los tham lossis hais neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab caw nej los koom kev lom zem nrog kuv, peb sib cog mus mloog txoj dab neeg no seb ho txaus ntshai npaum li cas. Thaum ub ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, ib nkawm niam txiv no mas hu ua Ntxoov Lwm thiab niam Ntxoov Lwm no. Ib nkawm niam txiv Ntxoov Lwm no yeej tsis muaj liaj ua li, niaj xyoo niaj xyoo ua teb xwb. Nyob rau xyoo no ces nkawd tseem mus luaj tau ib daim teb pob pem plaws zoov. Lub caij no mas kuj yog lub caij uas tib neeg cog nplej tag thiab cov nplej twb loj loj lawm no na. Ces muaj ib hnub Ntxoov Lwm tseem hais rau Ntxoov Lwm poj niam hais tias kom Ntxoov Lwm poj niam ua tshais rau Ntxoov Lwm nkawd noj, Ntxoov Lwm yuav mus pem teb mus saib seb nplej puas fab li cas. Yog fab no ces Ntxoov Lwm rov los tso nkawd yuav mus pw pem teb mus dob nplej seb dob puas tag no na. Txawm hais ntawd rau Ntxoov Lwm poj niam ces Ntxoov Lwm poj niam txawm npaj tshais rau nkawd noj tsuag tsuag tag ces Ntxoov Lwm khaws hlo Ntxoov Lwm rab phom thiab es lub hnab phom ces txawm mus pem teb lawm no na. Ces hnub ntawd Ntxoov Lwm pem teb ib hnub los txog ces Ntxoov Lwm poj niam nug Ntxoov Lwm hais tias, ua li Ntxoov Lwm pem teb nplej puas fab li cas? Ces Ntxoov Lwm tias, nplej fab kawg li na. Koj npaj tag kis wb cuab tib ntxo ntxov ntxov mus pem teb mus pw pem teb dob nplej seb puas tag li cas wb mam los tsev. Txawm hais li ntawd yom, ces tsaus ntuj hmo ntawd tag kis ces cuab tib ntxo ntxov ntxov ces nkawd mus lauj, mus pw pem teb mus dob nplej no na. Ces mus txog pem teb ces nplej fab heev li lauj. Mus txog ces hnub ntawd ces nkawd mus dob ib hnub no na. Tsaus ntuj ces nkawd txawm los mus da dej thiab npaj hmo noj no. Ces npaj hmo noj tag ces hmo ntawd nkawd pw ib hmo kaj ntug plaws yeej tsis hnov li cas li no na. Ces nkawd npaj tshais tsuag tsuag noj ces rov qab mus ua teb no. Ces hnub ntawd nkawd rov qab mus ua teb ib hnub, yuav luag tsaus ntuj li ntawm 4 5 moos ntawd no na. Ces Ntxoov Lwm tseem hais rau Ntxoov Lwm poj niam hais tias, Au koj niam, wb tuaj pw pem teb no tau ob peb hnub no thiab tsis muaj zaub noj, tshaib tshaib plab es hmo no kuv yuav mus yos ua si tim ntug teb tid seb puas muaj nas, muaj nas no kuv tua nas los wb ua hmo. Es koj mus nram tsev koj mus nqa dej tej npaj hmo tej tos kuv na es kuv mus tua seb puas laib nas. Txawm hais ntawd rau Ntxoov Lwm poj niam no na, ces nkawd txawm los nram tsev, ces Ntxoov Lwm tseem phom thiab es hnab phom mus yos lawm no. Ces niam Ntxoov Lwm tseem npaj hmo tej tos Ntxoov Lwm los ces nkawd mam noj hmo no na. Ces niam Ntxoov Lwm npaj hmo tau ces pheej tos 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 ces twb tsaus ntuj ib pliag ces Ntxoov Lwm rov los txog na. Ces niam Ntxoov Lwm tias, Koj txiv, koj pais tua puas laib nas tej na? No ces, Au, tsis muaj nas li, tsis laib nas. Au, yog tsis laib ces los wb lam noj mov ntxuag kua txob me ntsis no pw sab sab li no. Ces nkawd noj hmo tsuag tsuag ces nkawd pw na. Nkawd pw hmo ntawd los yeej tsis ua cas li no ces kaj ntug tag kis ces nkawd rov qab mus ua teb. Ua ua teb hnub ntawd, nkawd ua teb ib hnub tsaus ntuj ntais na, tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag ces mam los pem teb los txog tsev teb lauj ces dej tag lauj. Tsis muaj dej ua hmo noj lawm ces Ntxoov Lwm tseem hais rau Ntxoov Lwm poj niam tias, Au, koj niam, dej tag lawm ces koj rauv taws rau kuv nqa ob lub taub kav no pais nram hav dej pais nqa ib qho dej los wb ua hmo noj no na. Ces Ntxoov Lwm nyuam qhuav khaws nkaus ob lub nyuag taub kav ntawd tawm plaws nram zoov ploj ntais li ib ob nas this xwb no. Ces niam Ntxoov Lwm tseem hnov kiag ib lub suab hu hais tias, Koj niam, hnyav kuv li, koj pab kuv nqa dej os. Tseem hnov li ntawd no na. Ces niam Ntxoov Lwm tawm plaws tuaj nram zoov ntag, tsis pom dab tsi ne, tuaj teb nti xwb, ntsej muag to xwb, hnov kab ziag quaj zom zaws tom tej xwb na. Ces cas xam ncig lees tsis pom dab tsi li. Ces thaum ntawd ces niam Ntxoov Lwm tseem hnov tuaj khib nthwv cua dhau plaws nram niam Ntxoov Lwm ib sab na, rov voog no dhau plaws cas txawm sim hnov tshuab tshuab tau hauv tsev lawm no. Ces thaum ntawd ces niam Ntxoov Lwm mam mus xauj na ntuj, tib tug dab tuag lwj kas tsis lwj kas ho tshuab taws kam thiaj rau hauv qhov cub mas nrov plib pleb plib pleb pleb no xwb. Ces thaum ntawd ces niam Ntxoov Lwm tsis tau luag li lauj. Ces mam ko taw sib sib ces dhia pes pog nram Ntxoov Lwm xwb na. Ces dhia mus txog ntua ces Ntxoov Lwm tab tom ce kiag tau dej tab tom tig loo yuav los has cas tib tug txog siav qhi tshwm plaws ces Ntxoov Lwm tias, Ua koj niam, cas koj dhia ceev ua li, muaj dab tsi? Ces Ntxoov Lwm poj niam tseem hais rau Ntxoov Lwm tias, Ua koj txiv, koj kom kuv rauv taws koj tuaj nqa dej no ces koj tuaj ploj ntais ces kuv tseem muab Ob peb tug tawm coj los ntsaub kiag tab tom yuav tshuab na, kuv tseem hnov kiag ib lub suab zoo nkaus koj lub hu kiag nram qab teb tuaj hais tias, koj niam, hnyav hnyav kuv li, tuaj pab kuv nqa dej os no ces kuv tseem hnov ntawd kuv tawm tuaj saib kiag ces cas ntuj tsaus teb nti ho qhov twg los qhov dub nciab tsis pom koj li. Cas kuv nyuag tawm tom ntej no dhau plaws cas txawm hnov ib nthwv cua tuaj ntawd kuv ib vuag dhau plaws. Cas sim hnov ib lub suab tshuab tshuab taws hauv qhov cub. Kuv mus xauj na ntuj, tib tug dab tuag lwj kas tsis lwj kas kuv tsis tau luag thiaj khiav tuaj. Ces Ntxoov Lwm tseem hais rau Ntxoov Lwm poj niam tias, ua ntsuj dag heev me, nws muaj cas, ua cas mus dag luaj li neeg laus na. Txawm ntawd tag Ntxoov Lwm poj niam tias, Ntxoov Lwm poj niam tias, ua koj txiv tiag tiag ho. Ces hais li ntawd tag ces nkawd tseem nqa dej los lawm na. Los txog pem tsev ces ua tsev yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi li. Ces Ntxoov Lwm rov hais rau Ntxoov Lwm poj niam tias, ne, nws npom dab tsi, koj mus dag ua luaj li, neeg laus ntsuj xyaum dag heev me. Txawm hais ntawd rau Ntxoov Lwm poj niam tag ces nkawd noj hmo tag ces hmo ntawd nkawd pw ib hmo tag kis kaj ntug ces noj tshais tsuag ces rov qab mus ua teb na. Mus ua teb ces hnub ntawd nkawd ua teb ib hnub tsaus ntuj tsis txawj tag li thiab. Tseem tshuav li ib ob hnub tej mam tag no ces hnub ntawd nkawd ib hnub tsaus ntuj ntais los txog ces npaj hmo tsuag no ces pw na. Pw ces Ntxoov Lwm sab sab ces Ntxoov Lwm pw ces Ntxoov Lwm twb tsaug zog lawm no. Ces niam Ntxoov Lwm ces nyuam qhuav pib looj hlias yuav tsaug zog xwb, ces cas txawm sim hnov kiag ib lub suab sib tham sib tham lub loo lub loo puag tom ntug teb los hais tias, ub, no no wb mus nte taws tom lawv lub tsev teb lawm ib pliag, txawm hais li ntawd na. Ces cas niam Ntxoov Lwm tab tom looj hlias yuav tsaug zog xwb cas sim hnov qhib kiag lub qhov rooj nrov qev no cas tsis hnov suab sab dab tsi thiab tsuas hnov lub qhov rooj nrov li ntawd xwb na. Cas mloog zoo ib pliag zoj cas sim hnov tshuab tshuab taws li thawj hmo los lawm thiab no. Tshuab taws ces ntshe cov kav dhia qhov cub cas pheej nrov pib plej pib plej pib plej na. Ces thaum ntawd niam Ntxoov Lwm mam tsa taub hau saib na ntuj, tib tug dab tuag tsaum tib pob nte taws ho taub hau nyo ci plaub ntxoov, tib tug lwj kav thi xwb, txoos ntshai txoos ntshai xwb. Ces thaum ntawd ces niam Ntxoov Lwm mam ntxhi rau Ntxoov Lwm hais tias, saib tus dab tsi zaum pem qhov cub no ces Ntxoov Lwm mam tsa taub hau saib ntuj, ib tug dab tuag txoos ntshai tsis txoos ntshai. Ntxoov Lwm qhauv hlo taub hau mam xuas kiag rab phom, Ntxoov Lwm rab phom tom Ntxoov Lwm ib sab los, teb phom nkig nkuav tag nrho ces hnov ib lub suab mus nkaus npua thiab aub sib tog rau nram qab teb na. Tsis paub tias xyov yog dab tsi li. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ntag lauj, ces rov qab hnov kiag lub suab sib tham sib tham pog nram qab teb los rau tom ntug teb hais tias, ua, no no luag los nte taws xwb tseem xub qhov tua luag mob luaj thiab ntawd. Txawm sib tham ntawd ces pais pog pem roob lawm na. Ces hmo ntawd nkawd pw ib hmo ces kaj ntug ces nkawd ua tshais noj tsuag tsuag tag ces hnub ntawd nkawd mus ua teb ib hnub lawm ces tsaus ntuj nkawd tsis kam pw, ces nkawd los tsev hmo ntawd. Ces hmo ntawd nkawd tsis kam pw lawm, ces hmo ntawd nkawd los tsev ces los pw nram tsev no mam li sawv ntxov rov qab mus ua teb xwb na. Ces zaj no ces kuv muab tham tso tseg li no, vam thiab cia siab tias nej cov mloog los nej mloog tag nej yuav tsum muaj kev lom zem thiab.